البلاد تحتفل باليوم العالمي للطفل الإفريقي وسط دعوات بضرورة زيادة ميزانية القطاعات المعنية. انطلاق الاجتماع الفني المشترك لسلطة الإيرادات بين جنوب السودان وكينيا. معهد العلوم الصحية يخرج 70 دارس في مختلف التخصصات الطبية. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. نشرة الأخبار تقرأ لحضراتكم أجاك إلى التفاصيل. ناشد الأطفال البرلمانيين بضرورة تخصيص ميزانية خاصة لدعم قطاعات التعليم، الصحة والزراعة لمحاربة الأمية وأزمة نقص الغذاء بالبلاد. جاء ذلك خلال الاحتفال باليوم العالمي للطفل الإفريقي يوم أمس بجوبا. الزميلة رضينا سليمان سبا وعدت لنا التقرير التالي. ارتدى ممثلي برلمان أطفال جنوب السودان ملابس برلمانية في مقر البرلمان الوطني، وتحدث مع البرلمانيين حول أهمية الحوار الشامل وعملية صنع القرار في تعزيز حقوق الأطفال في التعليم المتساوي كأساس لازدهار جنوب السودان، وذلك بالتزامن مع الاحتفال بيوم الطفل الإفريقي، حيث يعود الاحتفال إلى العام 1975 حينها تظاهر الطلاب الأفارقة ضد التعليم غير الجيد مما أدى إلى مقتلهم. هذا وشارك برلمانيين وممثلي منظمة أنقذ الأطفال والرؤية الدولية وبلان انترناشونال في الاحتفال بيوم الطفل الإفريقي. وأشادت جيما نونوكومبا رئيس المجلس التشريعي الانتقالي القومي بجهود المنظمات الثابتة في دعم حقوق الأطفال في التعليم والرعاية الصحية بجانب توفير خدمات غذائية، مؤكدة التزام الحكومة برعاية الأطفال في سياساتها. وثمنت نونوكومبا توجيهات رئيس الجمهورية بشأن مجانية التعليم وتوفير أنظمة رعاية صحية لجميع أطفال البلاد. ووصف مزمل سبت ممثل منظمة أنقذ الأطفال والمنظمات المتضامنة اليوم بالمهم لعكس أصوات الأطفال وتلبية احتياجاتهم. What is very important is that every child has a potential. I appeal to parents to contribute in ensuring that the potential of every child is realized. There is a lot in children that we can nurture to be better citizens and active citizens for this country. وناشد ناومي جوزيف رئيس برلمان أطفال جنوب السودان الحكومة باتخاذ الخطوة الثابتة بتوفير بيئة مواتية لجميع الأطفال لممارسة حقوقهم، كما ردد عضو برلمان أطفال جنوب السودان جو ألوين النداء نفسها في حديثه. Are you sure we are the leaders? Because if you don't give the leaders food, what will they eat? We will die of hunger. If you don't send us to school, what language are we going to use to write when we become the leaders? Are we going to speak in Arabic in conferences globally? Ladies and gentlemen, as we talk about health, we should not only focus on the physical well-being of our bodies and that. Ladies and gentlemen, we should consider how people get affected emotionally. جاء شعار يوم الطفل الإفريقي لهذا العام التخطيط والميزانية من أجل حقوق الطفل وتقدمه في البلاد. نظمت وزارة النوع الطفلي والرعاية الاجتماعية بولاية جونغولي بالتعاون مع وكالات الأمم المتحدة احتفالا بيوم الطفل الإفريقي في بور تحت شعار التخطيط والميزانية من أجل حقوق الطفل وتقدمه. وفي كلمته خلال الفعالية
وصف وزير النوع الطفل والرعاية الاجتماعية ويليام كوالشول الأطفال بأنهم عماد مستقبل البلاد، داعيا سكان جونغولي إلى احترام حقوق الطفل. وناشد وزير العمل والخدمة العامة دوير نيوان غادكواس جميع الآباء والأمهات بوقف إمالة الأطفال ودعمهم للتعليم. Children are still in the street. Our children are still working as the labor. Children are still in the bush with no education. So today in Jonglei State, we are celebrating this day to remind all the leaders, the parents for these children, because these children are our future. Some of them will be the president of this country, some will be the ministers, some will be any position which we are holding now. And that is why we are trying to celebrate and remind ourselves. I want to thank every child around here for celebration this event. We are in Ministry of Labor and Family Service. We have message. Our message go to all the parents in Jonglei State. All the parents in Jonglei State. التقى وزير الشؤون الإنسانية ودرع الكوارث البينو أكالاتاك بمكتبه يوم أمس حاكم ولاية وراب سفير بولواغا غوت، حيث ناقش اللقاء مجمل الأوضاع الإنسانية في الولاية. وفي تصريحات صحفية عقب الاجتماع قال أتاك إن الوزارة ملتزمة بتقديم الخدمات الأساسية للشرائح الضعيفة والمتضررين من الكوارث في الولاية. We receive a report and briefing from him and the chairperson of RRC in the states about the status of humanitarian situation in the states, which reveal that about 900,000 people are affected in the states for various reasons. One of them is the climate change impact. This is flood impact, and those who return from Sudan, and also impact of communal fights in the area. Plus, of course, the economic hardship that is affecting our people. These have affected this number of people, and they are now critically in need of food assistance, health care services, wash, which is water, especially the clean drinking water, and other services. We also committed that we will continue providing all the support he needs based on our ability. In our side also, we inform them that we are working very hard to prepare for upcoming flood impact in all over South Sudan and including in Warabi states. This is why we inform them that we will visit them very soon. عقدت وزارة النوع الطفل والرعاية الاجتماعية اجتماعا مع خبراء الاستجابة الفورية لقضايا النوع القومي والدولي، حيث ركز الاجتماع على وضع استراتيجيات الاستجابة الفورية وفرص تقييم آثار فترة التمديد الانتقالي على قيادة المرأة وفقا لمقررات مؤتمر المرأة الأخيرة ومنبر العدالة النوعية للعام 2024 ميلادية. ودعت إستا أكيري وكيلة وزارة النوع الطفل والرعاية الاجتماعية القيادات النسوية إلى تطوير النساء في القواعد. وأشادت ناتاشا كوناما ممثلة برامج الأمم المتحدة الإنمائي ومديرة المشروع بجهود حكومة جنوب السودان في تسريع تمكين المرأة، مطالبة بضرورة إشراكهن في بناء عملية السلام. Political sphere. And within this extension model, we know what are the opportunities for women, advancement, what are the challenges that women will continue to face, and what is the way forward. How do we reposition women within the upcoming time?
This will also help us to align our programming because we want to have a more response approach towards women's participation in leadership, particularly looking at things that can help us improve on our participation. So this meeting is intending to look at the impact of women in relation to the extension, but it will also discuss and allow us to brainstorm on what has worked, what has not worked, and how do we move forward together. In South Sudan, our initiatives focus on enhancing women's political and decision-making participation, developing policies for women equity, improving women's access to better livelihoods, and combating sexual and gender-based violence. Today's event is a significant component of a project called Women's Leadership and Political Participation during South Sudan's transitional period, a joint effort between UNDP, UN Women, and the UN Peacebuilding Fund. This important project aims to tackle the root causes of women's marginalization in decision-making processes. Moreover, it supports the implementation of the South Sudan National Action Plan on UN Security Council Resolution 1325 on Women, Peace and Security, which emphasizes women's. بحث وزير الزراعة والأمن الغذائي حسين عبد الباقي قال مع السفير الكندي لدى البلاد سبل دعم وتطوير الزراعة. وقال وكيل وزارة الزراعة بروفيسور ماسيو جوردن إن الاجتماع ناقش إمكانية تطوير الزراعة في جنوب السودان. A productive meeting today with Honorable Minister Abdul Baghi. Together we discussed the food security situation in the country and how we can continue to work together to address challenges, especially from conflict, economic hardships and climate change perspectives. We also exchanged ideas on how we can improve women's participation and their role in the agriculture sector, something that Canada is already doing with our programming in food security and livelihoods. We discussed the government of South Sudan's efforts to address tensions, foster reconciliation, and promote peaceful coexistence, including the urgency of finding a diplomatic solution to address the ongoing political tensions that threaten existing peace. As the fourth largest donor in international assistance to South Sudan, I emphasized Canada's continued support for health, food security and education with gender equality at the center of our investments. We had a meeting where she touched a lot of things related to how Canada can support South Sudan in boosting agricultural production and productivity. And then how Canada is cooperating in supporting issues related to food security in the country, which are being implemented by implementing partners like FAO. And also we touched on issues related to the food security as well as its impact on insecurity in some part of the country and how can it be mitigated. So a lot of discussion was done, and then the ambassador went ahead that they will still continue supporting South Sudan, availing resources to at least to settle some priority program of the Ministry of Agriculture and Food Security in the area of food security. انطلقت الاجتماعات الفنية بين سلطتي الإيرادات لجنوب السودان ودولة كينيا، ويناقش الاجتماعات سبل تنسيق العمل المشترك بين المؤسستين في إطار التعاون الإقليمي. وفي تصريح للإعلام قال رئيس سلطة الإيرادات القومية سايمون كوياتين إن الاجتماع يأتي تنفيذا لمذكرة تفاهم التي وقعت بين البلدين في وقت سابق. Our SSRA members here to the effect that let us make full use of this facility being offered by Kenya. The presence of the delegation here and what needs to be done either here through their support or back in Kenya as and when the situation arises or the situation becomes necessary for us to go over there. The whole thing boils down
to South Sudan acquiring the requisite capacity in order to be able to move. We will be looking to work with Kenya on how to digitize our systems. Not only us, but our partners also are doing the same, like in NCA. The National Communication Authority are also working with Kenya to see how we can penetrate our digital systems and our GSM networks into the rural area. Tax enforcement and planning, which we have already started. We joined REC recently, and we're also looking at how we work together to improve our cross-border trade. What we have here, it is an engagement that will go down to technical department. For example, majority of these will need one from custom. They now will engage, or two will engage for the next 4 days till they go, because we want to highlight areas that we need assistance from the Kenya Revenue Authority. All that thing we are going to be doing will always end with SIRA. And SIRA now is the vehicle. It's the vehicle that will be driving the skills. And of course you will not be going to collect taxes when you don't understand the tax law. مشاهدينا الأعزاء، نشرتنا مستمرة، وفيها بعد الفاصل مواطنو مقاطعة ريبكونه بولاية الوحدة يطالب الحكومة والشركاء في الولاية بضرورة توفير مياه شرب نقية. المزيد بعد الفاصل، فكونوا معنا. مرحبا بكم. طالب مواطنو مقاطعة ريبكونه بولاية الوحدة الحكومة والشركاء في الولاية بضرورة توفير مياه شرب نقية بعد أن تضررت شبكة المياه في المنطقة أثر السيول والفيضانات التي ظلت تضرب أجزاء واسعة من الولاية على مدار 4 سنوات. وقال المدير العام لإمداد المياه كاي مكويت إن جميع محطات المياه قد تضررت كليا، الأمر الذي أدى إلى انعدام المياه الصالحة للشرب في المقاطعة. قالت سلطات ولاية الوحدة إن معظم المرافق المائية في الولاية قد دمرتها السيول والفيضانات، تاركة المجتمعات في حاجة ماسة للدعم، وهذا ما استعرضه كاي تيوب مكواج مدير الإمداد المائي والصرف الصحي بولاية الوحدة. People now they get water which is untreated water and clean water, not safe for drinking, but they try to make manually. They boil the water, then they put to cold, then they drink. During this time the cholera is too much in this area. وقال مدير المياه بوزارة الري والموارد المائية شارلز كوبيجي ياكاتا إن هناك حاجة لتأهيل المرافق المائية التي دمرتها الفيضانات في الولاية. One thing we observe on the ground is, villages are coming because the land behind here is being reclaimed by this front dike, and you see many people are already coming, but these people are not getting clean water. Right now, this is just a small assessment, but things seems not very friendly, so we urge our partners to come in to rehabilitate some of these water facilities so that the villagers are encouraged to come back.
وأوضحت ممثلة المرأة التحديات التي تواجههم حيال الآثار السلبية للفيضانات في المنطقة. والله بيت الشوف لما الجنة لو وقع مع جركان بوقع بعوق اي ديرين كان نينا لو قاعدين بس بكون الجنة لو ماشي مويه بكون قريب منه نينا عفشانين. وقال مدير خدمات التحويلات الطبية والعلاج بيتر ماجوي إن مستشفى الولاية مزدحمة نسبة لزيادة حالات الملاريا والأمراض المائية وغيرها من الأمراض. When people are living in congested manner, the situation or livelihood situation used to come very forward. For that matter, our hospital now has become congested because of malaria cases, pneumonia cases, diarrhea, bloody and watery diarrhea. All those cases are coming to the hospital. وبحسب سلطات الولاية فإن تشييد السدود الترابية قد شجع المجتمعات المحلية للعودة إلى غراهم. استأنف المجلس التشريعي الانتقالي لمنطقة روينغ الإدارية أعماله يوم أمس، وفي كلمته الافتتاحية وصف رئيس الإدارية ستيفانيو ويوميليك افتتاح الدورة الرابعة بالإنجاز الدستوري، مستعرضا بعض التحديات التي تواجه المواطنين. ووعد رئيس المجلس التشريعي للإدارية روب كوكير بالعمل الوثيق مع السلطة التنفيذية لمعالجة كافة التحديات. The objective of the meeting is to try to explore ways of how we can collaborate and partner in the development of the livestock sector. This is in fact a follow-up meeting we had last week, and we agreed that we have already identified the areas that we are going to collaborate. One of these areas is project management and also procurement management of procurement services, and in areas of infrastructure. We have agreed that we are going to develop a memorandum of understanding, which we have already started developing. We are going to have a meeting sometimes this week to finalize this process, and we are going to sign the memorandum of understanding and see the way forward. From there, we're going to develop specific projects for livestock. We had a very, very fruitful engagement and conversation. Like what has been indicated earlier, we've agreed that we'll be signing memorandum of understanding to iron out areas of collaboration. We have also identified priorities that we can potentially focus on for our technical team to get together and develop it further. So very, very much happy that I got this opportunity and looking forward for future collaboration. The priority areas are going to be mainly focused around how to really support in commercialization of livestock and fisheries in the country in a way that it chains to the value chain and the potential of all the way to the export market. اختتمت في حاضرة ولاية عالي النيل ملكال ورشة عمل تدريبية استمرت ل3 أيام حول سياقة الموازنة والتشريعات للجنة المالية والمؤسسات التنفيذية في المجلس التشريعي بولاية عالي النيل. وفي كلمته قال رئيس وفد المجلس التشريعي القومي الانتقالي أجاك أبراهام إن المهارات والمعارف المكتسبة في البرامج التدريبية ستفيد اللجان المالية المتخصصة والمؤسسات التنفيذية الأخرى في الولاية. ودعا ألفريد أورونو المسؤول الميداني في بعثة الأمم المتحدة في جنوب السودان إلى تخصيص موازنة تحت بند السلام والمصالحة من أجل تعزيز التعايش السلمي بين المجتمعات. We are a team that was in Bor last week. In this week, we are here. By next Monday, we'll be in Bibor. The other teams are already across the country. Honorable Minister, gladly, Malakal has been so peaceful to us, and Malakal has been so home to us. We've overloaded these people with a lot of information and a lot of documents. Mr. Orono, with your permission, as United Nations mission in South Sudan, with Madam Hilda, I'm very sure what they have here is a complete information. I heard about your priorities. And as an elder that I am now, I can comment about it. One of the priorities you have is peace and reconciliation.
If you budget for roads and infrastructure, roads to connect people and communities, roads to transport goods and services, roads to connect people to schools, and bridges to connect people, you are going to have peace. Because if someone from Nasir wants to go to Rank, he has to go through the Denka area, the Shiluk area, and another area. So he has to make peace with them so that he can go those places. نظمت حكومة ولاية البحيرات بالشراكة مع برامج الأمم المتحدة الإنمائي ورشة عمل لمدة 3 أيام حول المشتريات العامة والتخلص من الأصول في رومبيك. وفي كلمته خلال الورشة دعا وزير المالية والتخطيط والاستثمار في ولاية البحيرات مجوك أنيمدال المشاركين إلى اكتساب المهارات ونقل هذه المعرفة لاحقا إلى مؤسساتهم لتطبيقها، مضيفا أن إدارة المشتريات العامة والتصرف في الأصول ستتولى مسؤولية الدعم اللوجستي والمشتريات لمساعدة كل فرد في اختيار الموردين. It is the post-training that was being carried out by the Ministry of Finance in Lagos State in different capacities and different institutions. This department was under the Ministry of Finance, National Government, at the Department of Procurement and Disposal Asset. But recently, because of the recent agreement, it was carved out from the National Ministry of Finance to be the commission. It is a commission for public procurement and disposal of assets. You are here today trained by the group which went to WOW and Juba, then you will go and train other people in the counties or in the institution there where you came from. Because you are going to be shown the function of the authority of this particular department. Then you are also going to be shown the powers of the authority of this particular act. So it is already a directorate within the 17. نظم معهد لايت للعلوم الصحية والإدارة المتقدمة حفل تقرير الدفعة الخامسة من طلابه البالغ عددهم 70 طالبا وطالبة، وتهدف البرامج إلى تحفيز الدارسين وتعريف المواطنين للمهنيين الجدد لتقديم خدمات صحية في المجتمع. There, the theoretical that you have done with us, we are not denying you. We know very well. You have done it, you fast, and you are good. And we sign on that. But still, you need what? You need the practical. The practical is the evidence of what you have been doing for a couple of 4 to 3 years. Okay? You need to check. As you go out there, don't forget those who were there because of you. Don't forget that parent of yours who collected bottles to sell in order to give you school fees. Don't forget that mama who has taken years and years without wearing a new cloth because of training you. Some of you ladies, you already here excited because a man has deceived you and said, I'm going to give you everything. Marriage is not a problem, but the problem will be that some of these men do not allow you to work. And we can say we are going out there to help the community, and we will do our best. As for Light Institute, I've learned a lot from my school, given me hope that in the future, when I'm to go outside there, I can be able to save lives. الخبر الأخير في هذه النشرة: دشنت الإدارة العامة لشرطة المرور أسبوع المرور الوطني يوم أمس، وفي تصريح لSSBC بمكتبه قال اللواء كون جوناكوت مدير الإدارة العامة للمرور إن الهدف من أسبوع المرور الوطني هو تعزيز الوعي العام لدى الجمهور ومستخدمي الطرق على وجه الخصوص، مضيفا أنه خلال هذا الأسبوع أسبوع المرور الوطني لن تفرض غرامات مرورية على السائقين إلا على السائقين الذين لا يحملون وثائق
المرور. ووجه اللواء كون جميع منسوبي المرور بالتعاون مع الجمهور وتقديم الإرشادات والنصائح خلال أسبوع المرور الوطني. فأنا داير أوضح بأنه سبب في أسبوع المرور هو توعية للمواطن في جمهورية جنوب السودان، مش في جوبا بس، لأنه في حاجات كتير جدا فايتة على المواطن بتاعتنا. أولا القوى شغال في الشارع ده قلنا ما يعمل أي غرامات، ما في غرامات، لكن هم بوروك أخطاء بتاعك اللي أنت بتعمله، بقول لك سلي أخطاء بتاعك، إلا في حالة واحد، في حالة أنه أنت ما عندك رخصة بتاع قيادة وأنت سايق عربية ما بنخليك. أنت ما عندك لوك بوك، سايق عربية يمكن عربية مسروقة أو عربية زول ما بنخليك. ما يعمل غرامات ولا يشاكل بالناس. لو في زول داير يسألك يستفسر من حاجة وريه. وأنا داير أقول لكم مكتبي مفتوح، لو في أي حاجة بطال عسكري بتعاملوا تجيني شخصيا في المكتب وريني المحل والزول عمل لك حاجة بطال. أنا ما داير ناس المرور يسيئوا للمواطنين نهائيا، وأي زول بخالف كلام هذا عملناه نعتبره فرد، وكلامه ده ما مقبول عندنا، ممكن يتخذ منه إجراءات بتاعنا الدايرينه. ختاما للنشرة مشاهدينا الكرام، نيابة عن الفريق العامل تقبلوا تحياتي يا جاكاياك. نشكركم على حسن المتابعة، لكم في أمان الله ورعايته. Garamuro cheche, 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 big fish. Mama eche bimia, male miri agurune, bache iye mama, musu ori azite, tena chariwa, unisiri, molunga garute awe, aba molorine ndabe, tena lumagwa, mama eche okeri. Musu ore azite
drobe bidri chini valuya jambu ya silani luyi kediba biti la kamadi kotobi mundreya ngonyamba epechirisi chinukabe brere dujeleringo diri kedie jawo musu orea site aba parataido musu vondre pate aba otuteido musu orea site aba parataido musu vondre pate aba kurusuido. كلام في التنمية. وده المكتب المنسق كل البرنامج بتاع الحكومة كله، كل الوزارات والمؤسسات المعنية والمفوضيات عشان يقدم برنامج بتاع حكومة هي اللي بتنظم، وقرارات بتاع مجلس وزراء. برنامج يناقش قضايا التنمية في البلاد. ذكرت قلت يا أخي أنت المسؤول من الوزراء احتياجاته. طيب احنا بنشوف مستويات بتاع الوزراء ما واحد. إذا كان الواحد بينزل نفسه بيعرف يعيش في الصعوبات اللي احنا فيه. برنامج كلام في التنمية يبث على فضائية جنوب السودان يوم. تقييمك العام كده لالتزام الأطراف المختلفة في الاتفاقية، تقييمك لك شنو؟ تنفيذ اتفاق، واتفاق ناجح بالمناسبة. أقول لك ليه؟ أولا لما قبل الاتفاق كان في شكل في كل المناطق، هسه ما في شكل مباشر بين اطراف الاتفاق. يوم الأربعاء من كل أسبوع عقب نشرة 9 مساء، ويعاد الخميس عند 9 صباحا. كثير يكونوا أعضاء الحركة الشعبية البارزين منذ أن كانوا في الأدقال، وسمعنا أصواتهم عبر إذاعة الجيش الشعبي للحركة الشعبية الإعلامية الأستاذة ريبيكا جوشوا أوكواشي، عضو المكتب السياسي بحزب الحركة الشعبية وعضو مجلس التحرير، وكذلك عضو المجلس